Ha'u hanoin ha'u, primeiru ha'u hamriik. Ha'u tenke defende ha'u-nia diretór sira, tanba ha'u mai ne'e, tanba sira. Ha'u mai koeziste iha líder sira mós. Postu administrativu sira-ne'e, administradór postu sira-ne'e, líder sira. I la iha ejénsia atu bele hasai sira iha períodu be reajustamentu ne'e. Tantu, buat ida ke ha'u komprende, tanba ha'u-nia despaxu ne'e sai iha dia 1 antes. I antes mós, iha setembru mós, iha diskusaun ida mai to'o PA atu bele halo reajustamentu mós, atu rekoloka fali kargus xefias, administradór postu ne'e kolokadu tama iha funsaun públiku. Labele haluha estrutura governu, kargu xefia ne'e tenke funsaun públiku. Ita-nia administradór sira balu la'ós funsionáriu públiku. Maibé tantu ita hanesan ohin ha'u hatete katak líder sira ne'ebé ke eziste nanis ona, iha antes ami mai, antes PA ho koordenadór mai, ne'ebé ami hakarak servisu lai ho líder sira. La iha ejénsia atu hapara. Mas ha'u la fó sala ha'u-nia diretór sira tanba wainhira ami hahú, ami fó kompeténsia morál, konfiansa morál ba sira atu aselera servisu. Tanba primeiru, ita mós tenke aselera reajustamentu be servisu institusionál, administrasaun públiku, estruturál no funsionál lalais. Lori lalais prestasaun servisu tomak ba iha nivel postu administrativu, ho nune'e maka ita hasa'e nivel postu administrativu ba governasaun ida. Pak Camat sira-ne'e, sira hasa'e, ita hasa'e sira nivel be ba diretór rejionál. Ida-ne'e prosesu ida desentralizasaun, deskonsentrasaun. Ne'ebé ha'u hanoin ita labele polémika beibeik ba ne'e, ne'e hanesan kestaun tempu de'it. Tanba ha'u konsiente, i ohin mós ha'u halo desizaun ida, ha'u penaliza diretór, xefe de gabinete, ha'u-nia gabinete ida ne'ebé ke trata despaxu ne'e, dia 1 kedas seidauk to'o iha diretór na'in-rua nia liman. I ha'u ohin halo penaliza, ha'u muda fali nia ba fatin seluk. Gabinete PA ne'e tenke servisu lalais, labele toba. Ha'u hanoin diretór na'in-rua la sala, tanba sira duni, sira seidauk hetan ha'u-nia despaxu ne'e. I maibé iha mós sira-nia frakeza ida, ita hotu aprende, sai líder. Surat ida be hasai para atu transfere ne'e, sai iha dia 7. Wainhira ha'u ho koordenadór, ami hela iha Dili, hasoru malu ho entidade tuteladu, atu relata fulan ida. Sira hasai karta ida transferénsia, sein kopia ba diretór, ba PA. Ne'e frakeza administrativa, regras, prosedimentus, komunikasaun institusionál, internál, maibé hanesan ita hotu aprende. Maibé ha'u bele deklara tan ne'e, PA la iha ezijénsia atu bele hapara lalais postu administrativu sira. Ha'u ko'alia tiha ona ho sira desde setembru. Desde dia 9 setembru, katak imi nafatin mantein. Agora ita atu introdús ida modelu be deskonsentrasaun ba hotu prestasaun servisu besik liu administrasaun postu. Ita atu koko ida-ne'e, agora ita hasai fali ema, nia sai ba ne'ebá. Por ezemplu, na'in-rua la'ós funsionáriu públiku. Nia sai atu hatete povu dehan saida. Modelu ne'e mak saida. Lae, ita tenke aprende hamutuk, depois mak ita reajustamentu ne'e graduál. Hanesan uluk ha'u hatete, PA foun, ami hatete ba prezidente autoridade sesante katak mudansa ne'e, reajustamentu ne'e graduál, ne'e graduál. 3 meses ita haree ba buat seluk, ita haree, ha'u só desmantela de'it unidade desnesesárias ne'ebé ke la fokus ba servisu, prestasaun servisu no kresimentu institusionál, estrutura administrasaun públiku, estruturál no funsionál. Liuliu iha nivel diresaun sira. Ida-ne'e de'it. Mas atu mudansa ba ne'e ne'e lae. I ha'u konsiente katak husi ha'u-nia gabinete maka surat ba iha sira la lalais. Ne'e ita faz parte reajustamentu, pengenalan be kampu de servisu koordenasaun, servisu atu halai servisu, mas ha'u bele hatete, ha'u-nia diretór sira hakarak servisu lalais. Wainhira ita dehan katak aselera servisu, labele hein PA, tanba ha'u deklara ona katak labele estrutura, labele iha PA ne'e ulun boot, kabun tasak, ain eskeletu. Ne'e labele. Tantu ita, ida-ne'e, bele konta ho ami, ita sei halo nafatin reajustamentu atu koloka tuir kargu xefia, koloka tuir tabela no lei funsaun públika. Mas la'ós ezijénsia atu troka no hapara lalais administradór sira.